Periodic medical exam pighali na kan LTO como rekisito sa pagkua o pag-renew nin driver's license na may 5 as in 10-year validity. Libreng theoretical driving course na katalaan na iopresir kan LTO Bicol sa Mayo 8 hasta 12. Uya ang report ni Jessica Kalinog. Kasabay kan ipigtugot kan Land Transportation Office na 5 asin 10 taon na validity kan driver's license ang kondisyon na magsairarom sa periodic medical exam. Iniobligadong gibuhon kan motorista na may 5-year validity license sa ikatulong taon makalihis na maresibe ang lisensya. Tuyong ika-4 asin ika-7 taon naman para sa may 10-year validity na driver's license. Alagad Abril 16 kani anunsyo kan Land Transportation Office ang paghali na sa nasambit na exam komo saro sa mga mayor na rekisito sa pagkua o pag-renew nin driver's license. Wala kasing empirical data na nagsasabi na ang cause ng road crash ay yung tayo hindi nakapagpa-check up. Responsibility po ng isang tao, personal responsibility, yung isang driver na tingnan yung lusog niya, yung kanyang health. Siyempre, basically, huwag ka nang magmaneho kung hindi mo kayang magmaneho. Sa pigamyendahan na LTO Memorandum Circular 2021-2285, sarong beses na sanang masairarom sa medical examination ang motorista. Ini tuyong makua o ma-renew na sana kan lisensya. Mas pabor yun na isang beses lang pagka yung 3 beses may pabalik-balik ang gastos ay pagka isa lang di makakabawas sa gastos, makakatipid. At least kulang lang po yung babayadan. Sigon sa LTO Bicol, epektibo na ang bagong panundo na ini sa pagkuanin lisensya. Mantang piglalauman ng unya na semana, ibababa naman sa LTO district offices ang magkakanigong mga dokumento para sa implementasyon kaini sa bilog na rehiyon. Mientras tanto, sa maabot na Mayo 8 hasta 12, kasabay kan selebrasyon kan anibersaryo kan LTO asin kan Road Safety Month. Sarabay na maopresir ng libreng theoretical driving course ang ahensya sa gabos na Drivers Education Center sa Bicol Region. Ngunyan pa sana, pwede naman subuot na mag-inquire sa Public Assistance Desk kan LTO offices tanganing makakuanin slot para sa programa. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.